guys, di video kali ini aku akan cara slime. Slime itu ada dua, yang ini slime gede itu slime aku, yang ini slime aku. Slime kecil dia itu soft, jadi itu soft karamel panasnya. Alatnya adalah mangkuk, tapi aku pakai tempat es krim sama stick. Bahannya yang kalian butuhkan adalah lem fox. Kalian bisa pakai lem apa aja, itu masih kayak basa-basi itu, soalnya masih belum kertas lagi. Cuma tinggal sampai di video ini kan punya aku sabun. Kalian bisa pakai sabun apa aja ya. Kita mulai aja. Ini lengket gitu dia. Oke, pertama kalian tuangin clear dulu atau white dulunya. Tapi aku tuh maunya pakai tempat Indonesia. Ini ribet banget yang ini. Ini aku masukin lem foxnya secukupnya. Jangan terlalu banyak. Kalau terlalu banyak nanti bisa gimana. Aku makanya dikit aja. Aku mau gede gitu. Aku makanya 2,5 sendok aja ya. Sengket lagi. Pagi ada 1 menit. Cepat, udah 1 menit. Oke, aku buru-buru soalnya dia itu ada waktu. Nah, dia tuh ada waktunya. Jadi kalian aduk aja. Tuh, kalau sudah kalian aduk seperti ini, kalian masukin sabun secukupnya. Kalian makanya tuh jangan terlalu banyak. Aku pakainya sedikit dulu ya, 2. Kalian aduk. Kalau udah kalian aduk, ini kan udah saya aduk tuh sampai merata, tapi dia tuh agak-agak ngumpul. Setelah itu aku masukin gom. Aku pakainya 3 tetes dulu. Kalian aduk, kalau dia nggak menggumpal bisa kalian kasih aja lagi, atau enggak kalau dia kalian kasih gom terus nggak menggumpal bisa kalian kasih sabun. Oke, ini tuh kayak tekstur gitu. Kalian kasih gomnya, nanti kalau pakai gom lagi nggak bisa, kalian kasih sabun. Tapi itu bukan itu, ini naik 4 tetes. Soalnya 4 tetes atau 5 tetes, aku lupa. Kalau nggak jadi juga bisa kalian kasih sabun. Ada rosso, aku pakai rosso kakakku dikit ya. Pakai 2 tetes sudah. Kalau dia nggak jadi bisa kalian kasih sabunnya ya. Aku nyoba pakai rosso, kalian bisa pakai itu juga nyoba. Aku tuh nyoba aja supaya dia tuh menggumpal. Rupanya sama, cuman ini agak-agak menggumpal dikit lah ya. Kakak, iya loh kak, pakai rosso bagus kok. Jadi kalian dia tuh lengket di tangan. Oh no. Ini jadi suami bisnis Anda yang emas, bagus banget dia kasih pakai. Dan kemarin saya berdua lengket banget. Dan kasih lagi 2 tetes. UPI sebenarnya supaya nggak lengket. Nanti
Jadi kalian taruhin wadah, itu kalian tunggu selama 1 hari. Aku pakai masakan aku tunggu selama 1 hari ya. Kalian bisa nyusun berapa hari. Oke, ya, kalian tutup, kalian tunggu selama 1 hari. Tunggu selama 1 hari ya. Oke guys, sekarang aku masih pakai baju ini kan, ini masih clear. Pagi cukup panas, udah terang banget. Oke, jadi enak buka. Terus slime-nya, iya loh kak, nggak keras semua slime-nya. Tuh dia tuh Jessica itu orangnya cantik, pintar, ibu yang tua, dan kaya raya. Dan kaya raya itu dia ada komentar di Instagram gue bahwa gue nggak punya kakaknya dia. jadi slime-nya tuh agak lumayan gitu. Jadi aku campur aja slime-nya. Namanya di TV sama di aslinya kan beda. Aku kan ya, gimana ya? Kita kalau ini buka atas aja, mau nemenin baby ya. Tuh, slime-nya tuh udah jadi, udah aku gabung. Kakak, slime-nya bisa gabung loh. Tuh gitu. Udah, terus lagi like, komen. Udah belum? Tapi ya